Tere jah, mina olen Kadri Jalonen ja mul on ülihea meel, et te tulite siia ja tunnete selle Ida-Virumaa vastu huvi. Ma töötan Ida-Viru ettevõtluskeskuses, mis on maakondlik arenduskeskus ja ma siis koordineerin Ida-Viru turismi ja olen Ida-Viru turismiklastri juht, selle sama klastri, millest siis meile Karina alguses ütles. Teen hästi kiire ülevaate ja siis meil algavad paneelid. Suur tänu Teet, et sa tegid selle tausta esitluse. Ma tahtsingi, et tuleks välja see, et meil on tegelikult käimas täiesti ajalooline protsess. Sellist asja pole Eestis varem juhtunud, et oleks nii palju kuhugi investeeritud sellise lühikese perioodiga. Me teeme kolossaalset arenguhüpet. Ja mina räägin siin natukene ühest osast sellest arenguhüppest. See õiglase ülemineku fond on mõeldud selleks, et see piirkond, mis on väga monofunktsionaalne olnud põlevkivitööstusel põhinenud, saaks sellest välja ja saaks arendada erinevat tööstust. Ja see maht on vähemalt 600 miljonit eurot, mis siis lähiaastatel siia investeeritakse. Sellest umbes 100 miljonit on seotud turismiga seonduvate projektidega ja sellest ma siis põgusalt räägingi. Ja miks see üldse vajalik on? Tegelikult need 100 miljonit puudutavad ju kõiki, kes on seotud majutuse, toitlustuse, elamuste, sündmuste korraldusega, samuti meie pankadega, omavalitsustega, kõigiga, kes saavad soodustada seda, et see läheks võimalikult hästi. Ja nüüd ongi küsimus, mida see tähendab teile, meile siin saalis? Aga kus me täna oleme? Kes veel mäletab, et 2016 aastal olime Ida-Virumaana regulaarselt Eesti meedias kui katastroofipiirkond? On siin selliseid. Kohalikud mäletavad seda hästi. Aga tänaseks me oleme Eesti turistide lemmik number 3. Ja me tegime läbi turismis arenguhüppe 2017–2019. Ja meil on tegelikult käinud kui palju eestlasi? Kas kõik juba? Vaevalt. Võtmeküsimus on ikkagi see, kas meil on midagi pakkuda välisturistidele. Sest eestlased tulevad kindlasti. Me ei ole enam katastroofipiirkond, sest me oleme ise ennast sellest välja tõstnud. Selleks on teinud palju tööd ettevõtjad, omavalitsused, turismiklaster. Turismiklaster algatati just ettevõtjate poolt 15 aastat tagasi ja siin saalis on selle algatajaid. Ja selle eesmärk oli, et teha Ida-Virumaast nii suur, nagu ta olema peabki. Meil on kavas jõuda Tallinna järel number 1 siht turismis. Ja me oleme sellel teel. Me oleme ühisinvestorid turismiklastris. Seal on ligi 50 partnerit. Kõik meie omavalitsused seal hulgas liitusid partneriks. Ja oleme koos ja riigi ning Euroopa Liidu toel investeerinud sellesse juba 4 miljonit eurot. Nii et see 100 miljonit ei ole tegelikult meie kaardile tooja, vaid me juba oleme kaardil. Nüüd sõltub, kas me kasvame järgmisele positsioonile ja see 100 miljonit ja need uued projektid võimaldavadki seda. See 100 miljonit on ilus ümmargune number ja see sisaldab endas 60 miljonit õiglase ülemineku toetusraha ja
sinna täiendavalt omafinantseeringuid. Aga see ei ole ju mõeldud ega realiseeru kui pressiteate number. See on päris tõelised kohad, päris tõelised teenused ja on väga huvitav, kuhu need paigutuvad Ida-Virumaa kaardil. Ja see tähendab konkreetsemalt veel vähemalt 900 uut voodikohta. See on pea veerand voodikohtade mahtu juurde, mis meil tänaseks on. Aga need voodid jällegi ei ole lihtsalt number ega voodid, vaid need tähendavad inimesi. Inimesi, olgu nad pered lastega, ärikliendid või kultuurinautlejad, kes kõik tahavad midagi toredat teha, nad tahavad süüa, nad tahavad suveniire osta, nad tahavad seigelda, ilusaid kohti näha ja nüüd ongi küsimus, kes neile seda kõike pakub. 100 miljonit võiks olla rahvusvaheliselt üks suur kuurort kuskil mägedes või mere ääres. Aga meil on teistmoodi. Meil paigutub see üle maakonna, üle terve seiklusmaa ja me ei sõltu ühest majast. Meil ruumi on. 2024 ehk eelmise aasta alguse poole me viisime läbi analüüsi, et kas meil tegelikult on üldse ruumi, et selliseid uusi investeeringuid vastu võtta. Ja selgusid valged laikud. Meil tõesti oli puudus kvaliteetsest majutust. Pereatraktsioone võiks isegi rohkem olla. Kindlasti sündmusi. Häid toidukohti, maamärke. Need olid põhilised asjad, mis välja tulid ja täna me teame, et väga suur osa nendest juba on ka õiglase ülemineku toel ellu viimisel. Ja me tegelikult oleme Eesti mõistes väga madala ettevõtlusaktiivsusega piirkond. Meist poole väiksemal Lääne-Virumaal on sama palju turismiettevõtjaid kui meil. Ehk siis meil võiks olla neid 2 korda rohkem. See 100 miljonit on mõned konkreetsed game changerid. Sellised hästi uued suurprojektid. Ja need paigutuvad siis Peipsi põhjakaldale, Jõhvi, Sillamäele, Narva-Jõesuusse ja Narva. Ehk kõige suurem game changer on meil Kurro. Paik, kus kõik liigub looduse loomulikus rütmis. See on Peipsi põhjakalda renessans. Seal saab teha nüüdsest järgmisest aastast turismi aastaringselt. Aga Jõhvi tuleb ärihotell, mida on oodatud 20 aastat ja mille Excel ei tulnud ega tulnud kokku, kuni tuli õiglase ülemineku fond. Ja see muudab kindlasti Jõhvi õhtut palju pikemaks ja Jõhvist saab täiesti uut moodi linn, kus promenaad on õhtuti jalutavat rahvast täis, sest see hotell tuleb otse Jõhvi kontserdimaja kõrvale ja me saame pidada mitmepäevaseid konverentse, teha suuri spordiüritusi, kultuuriüritusi. Äriklassi hotell tuleb ka Narva, Linda hotell ja täna õhtul me saame sellest kuulda päris täpselt. See on ikkagi ka epohaalne. Narva on Eesti 3. suurim linn ja seal on ainult umbes 400 voodikohta täna. Ja kui tuleb uus Linda hotell, siis tõuseb terve Narva majutuse ja turismi kvaliteet ja maht täiesti uuele tasemele. Meie uraanilinn on saanud promenaadilinnaks. Salapärase linna salapärast butiikhotelli siin fotol ei ole, aga see hotell hakkab paiknema vanalinna servas. Ja
jõuamegi siia Narva-Jõesuusse, kus tekib meie oma aparaaditehas või Telliskivi, Narva-Jõesuu kultuurikvartal, mis seob praegu kuurorti ja kultuuri ühtseks tervikuks. Narva-Jõesuu on ju 150 aastat kuurort juba. Siin on Eesti pikim kuurortrand, nii et selline kvartal, kus on promenaad, sündmused, head toidukohad, on siit täpselt puudu. Kui nüüd vaadata neid paiku, majasid, siis need ei ole ju lihtsalt majad. Need on lood. Ja meil on olemas 5 suurt lugu. See on meie trump. Need on meie trumpässad, mida me ei ole senini lauda löönud. Ja mis me oleme turismiklastri strateegias selle suvel kokku leppinud. Kas usute või mitte, aga see vaade seal on terve Euroopa Liidu ja Venemaa piiri kõige ikoonilisem vaade üldse. Narvas on sajandeid kohtunud ida ja lääs, sõda ja rahu, häving ja taassünd. Sillamäe, suletud ja salapärane, on Nõukogude Liidu tuumapommi häll, nagu me kuulsime täna oma bussiekskursioonil. Meil just asuvad Eesti pikimad rannad ja meil on kuurort. Ja põlisloodus on just kõige mitmekesisem. Meil on erakordselt mitmekesine loodus. Siin asuvad Alutaguse suured laaned ja rabad sood ning Balti klindi kõige uhkem lõik. Last but not least, me oleme pruuni kullamaa. Juba Eesti esimese vabariigi rikkus ehitati üles just samale põlevkivile. Ja täna me kasutame seda seiklusteks. Nii et see 100 miljonit, mis meil siis on? Meil tegelikult on täna juba 3. koht eestlaste südames. Meil tuleb juurde 100 miljonit investeeringuid. Meil tuleb juurde 900 voodikohta. Meil tuleb juurde hulk igasuguseid põnevaid projekte lisaks nendele 5 ankrule, mida ma näitasin. Tuleb hulgaliselt seiklusatraktsioone juurde. Saate sellega tutvuda väljas kohvipausi ajal. Ja võib öelda, et jaht esimesele kohale Tallinna järel juba käib. Ain. Nüüd ongi teie hetk. Valige koht kaardil, tulge mängu.